Күндүттэн күндү, кэрэттэн кэрэ, тапталлаах ийэбитин, эбээбитин Алексеева Мария Александровнаны ийэлэр күннэринэн итии төлөөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эн илииҥ сылааһа, элэккэй сымнаҕас мичээриҥ, туохтан да толлон турбат майгыҥ биһиэхэ үтүө холобур эрэ буолар. Биһигини барыбытын атахпытыгар туруортаан, олох дьол амтанын биллэрдиҥ. Сиэннэриҥ толору мичээрдэринэн кынаттанан, уһуннук, дьоллоохтук олор биһигинниин өрүү үөрдэ-көтүтэ тур. Эҕэрдэни кытта уолаттарыҥ Мичил, Чаҕыл, кийиитиҥ Лиза, сиэннэриҥ Маргарита, Сандра, Валериан, Нария. Биһи дьиэ кэргэн саамай тутаах киһибитин, Саха сирин сиэдэри сибэккитин санатар тапталлаах ийэбитин, көмүскэ тэҥнээх эбээбитин Чоросова Оксана Николаевнаны сүр үрдүгэр баар саамай күндү бырааһынньыгынан, ийэлэр күннэринэн эҕэрдэ эйэҕэһин, мааны тыл бастыҥын аныыбыт. Баарыа этэбит мааны киһибитигэр, билиҥҥин курдук куруук үөрэ-көтө сылдьаргар, биһиэхэ, сиэннэргэр, чугас аймах-билэ дьоҥҥор өйөбүл, холобур буола тураргар. Уһун доһун дьоллоох олоҕу, сахал мааһыны кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта кэргэниҥ Валерий, оҕолоруҥ, күтүөттэриҥ, сиэннэриҥ. Сир үрдүгэр баар кэрэттэн кэрэ, күндүттэн күндү тапталлаах эбээбитин, ийэбитин Егорова Наталья Владимировнаны ийэлэр күннэринэн алгыстаах эҕэрдэбитин аныыбыт. Алаһа дьиэ хотуна буолан, эн биһигини элэккэй сымнаҕас сыһыаҥҥынан иитэн, биһиги эйиэхэ истиҥ тыл маанытын, эҕэрдэ эйэҕэһин этэбит. Баҕарыа этибит мааны тапталлаах киһибитигэр өссө да биһигини куруук үөрдэ-көтүтэ тураргар. Эҕэрдэни кытта кэргэниҥ Александр, оҕолоруҥ Тихон, Даша, Вова, Саша, күтүөтүҥ Юрий, киниитиҥ Оксана, сиэннэриҥ Айыына, Дьулусхан, Арылхан, Харысхан. Күҥҥэ тэҥнээх күн күбэй ийэбитин, тапталлаах кэргэммин Седальшева Любовь Ильиничнаны күндүттэн күндү ийэлэр күннэринэн эҕэрдэбитин этэбит. Баҕарыа этэбит тапталлаах иэримэ дьиэбит ийэтигэр, үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, Бүлүү эбэбит курдук туохтан да иҥнибэккэ иннин хоту баран иһэргэр. Эн киэҥ-холку майгыгынан, минньигэс аскынан, сылаас тапталгынан биһигини дьоллуугун. Эйииннэн биһиги киэн туттабыт уонна күүскэ да күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт, кууһабыт. Эҕэрдэни кытта кыыһыҥ Анита, кэргэниҥ Николай. Күндү бииргэ үлэлиир үөлээннээхтэрбитин Айталыына Руфованы, Анисия Алексееваны, Людмила Дорофееваны уонна Варвара Мандарованы ийэлэр күннэринэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Баҕарабыт үлэҕитигэр олоххутугар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, лыах курдук кэрэ көстүүгүтүнэн куруук бар дьоҥҥутун үөрдэ-көтүтэ сылдьаргытыгар уонна туохха да тэҥнэммэт уһун дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны, чэгиэн буолуҥ, чэбдик буолуҥ. Эҕэрдэни кытта бииргэ үлэлиир коллегаларгыт Николай, Константин, Петр, Семен.